Hello guys, today I'm making a visit to the Metro Fartopia. Now let's go to Robloxia. This game is a game of Robloxia. This is Robloxia. Robloxia is this thing. Now, let's go to Metro. This Metro is in Livetopia. Livetopia. Yes, we have here Livetopia. This subway is on Livetopia. So let's get a trip with the Livetopia Metro. With the Livetopia subway. See the subway. It's right over there. This subway zone. We have the Topia Express. Into the metro station. Into the subway zone. And we need to run immediately before the metro leaves. The metro is here. Now let's sit. And we're going in the metro. Tengo prueba de vestuario. Y hoy va a venir el nuevo inversionista, así que no voy a llegar tarde. Es multimillonario, cucarachito. Y por eso vas así tan arreglada. ¿Te interesa que te vea They're coming. multimillonario este? Sí. O sea, anoche te fuiste a negociar un contrato. Y hoy te viste Let's go así, to the toda Cooper. encueradota. ¿Encueradota? Si ni siquiera estoy enseñando las rodillas. No voy a hacer tu burla, Jennifer Gwendolyn. Ah, claro, no quieres ser mi burla, pero sí quieres ser la burla de tu ex. No, de ninguna de las dos. Te cambias y te sientas a desayunar con So, Dios. Si tuviéramos todo el dinero del this is mundo y why viviéramos it's en like. pleno Manhattan, This is pues a lo fair. mejor lo haría. Pero claro, And yo you're tengo que paying. ir a buscar el sustento porque el money tuyo se esfuma con el Dali. Approaching. El Dali. ¿Cuál Dali? El Dali Honey. A Limoni. Y además sabes de lo que estoy hablando. Cucarachito, yo You're lo único coming. que quiero es tener una mejor vida contigo, nada más. Mira, no vayas, por favor, no vayas a pensar que yo estoy celoso. Celoso, qué ridículo. Nada más te digo We're una cosa. pushing. Si te pones a coquetear con el viejillo ese ricachón por We el have otro, this. te vas a meter en un problema con tus jefes. Y no nada más con ellos, también con la esposa de ese señor. Porque ¿a poco tú crees que ese viejito lo dejan ir solo a un estudio de modelos? We ¿Ya habías this pensado train en is eso? ready, Viejillo, and mi now casa, we're gonna get 50 back años soltero y además multimillonario. to the surface. Estoy buscando un mueble. Te quiero, cucarachón. The metro waving. ¿Moviste el mueble, no? Gracias, mi bombón. ¡Voilà! ¿Y la comida, Enrique? Ahí está. No, eso no es comida, mi amor. Tienes que seguir el régimen, si no el procedimiento no funciona. Salió carísimo y no lo vas a desperdiciar. Por cierto, toda la comida chatarra que tenías en la cocina, adiós, la regalé. ¿Qué hiciste, Enrique? Ay, ¿no te lo dijo el doctor? A partir de hoy en esta casa se va a comer sano. Y no es tan difícil. Solo imagínate que estás haciendo otra... No sé igual. bombón. Oh, one minute. Enrique, We are back. ¿quieres que me lo pase con agua? We are. Teresita, mira, We ¿cómo está leave diseñando ropa para niños? the metro. No, ¿Es esos son mamá? bocetos que hizo para mis nietos. A él le encanta hacerles ropa. Me fascina. If you're a metro station, and ¿En there's a serio? train station. Mira, había dicho que no le gustaban